Inniu is mín lam teachtaireachta, misnathe agus buicais a cheola thugibh daltaí man scoileanna hÉireann. Tuigim go maith cad ó ghlánachas a bhí na tríníos atá caiteann go léir fud na tíre. Bégan díobh déalá leis an ilimad caiiteannas agus dúrlán de thar COVID-19. Na gnéithe generálta agus na dúrlán speisialta bhí an díotsan a bhí lonathe sa córas isteach. Díobh sé cail gailta, is mín lam comhrónóm cria cor inniu. Tá daoine éileann o'r masc a bhfuil imní ortha beidir faoi cara nó faoi gail atá bróite nó leocalag. Nó atá an mhaol de bhar a gcuid aibre. Ní mórdún go léir tácúil ó péislíon ar féidirlinn. Camála sin tá cuid Uachtarán a bhfuil cailú nó geantanas airgeis amach rompa, agus an imní go léir a bhuiin leis. Tá sé tábhachtacha go mbeadh is agé, nach bhfuil sibh inúr nénar. Tá an taithí cénig na mílte teachtaireacht ar fud na tíre, agus mar Uachtarán hÉireann, seasim gúlan le gúlan líomh agus lóisiúd iliochatá ag fallint ag an am seo. Tá gachród corrapon osciún trí nach féidirlinn éalúthe. Ní mórdún na plánan a bhí agan ag tús na bliana seo a ahréanú agus a churann iarúnt an cóireachs nua. Mad a libse, tá rudaí átha chur ar an méráta nó chur ar sos agus sin ag fannach leis an ggóla mad lena bhuiile déanamh agin san am atá amach roin. I meas na rudaí sin, tá scrúdathe, himeachtaí spórt, chuig an ghaltacht, cuairteanna ar gcuoine muintertha, sealanna le o'r gáirte, cadrah atá ag teacht faoi ghlán fiú, na heachtaí speisialta, saibhrethe sin a bhún líon charachtar duine óg de go ná. A caimid a cumad a gcuimhne ón éachta tá dúnta, sé sin go bhfuil ár níomhar go léir sna mísa tá caite agus na srínta go léir ar chuir mar súsló san áireamh. Tar éis cabhrú go mór lí sin a cumad sláán. Rinne sibh se go léir agus ó dealaigh o'r gcionn. Gan ehras, saol o'r gníomhar a beadaine. Mar Uachtarán hÉireann gan buicas libh sin, ag iri mar ibh cuiná leis. Mar go níorfaránin go léir, tíle dhéanas na seachtaine as na mísa fiú amach roin. Le linn na tréimhse deachar seo, de ní mar go rísilléir luach na daoine sin ag tá ag tacaúlinn. Tá am cinse go bhfuil sáiríocht déanta ag múntóirí agus ó dismóirí an táimse a dhéanamh níos éascadaíomh. Cuimhnig go bhfuil sé deachar dómh sin freisin, mar sin leanna ar a bheith fáineach agus cinálta agus túair tacaíochta dómh. Mar Uachtarán hÉireann is minic a labhraim le daoine óga cosú libhse. Tá an gail sin tábhachtaach dom. Is anna bheith críoch ní na córáte sin gan a bheith omlán dóchasach agus dearafach faoin tacaí. Spráigtar mé mar gheall ar an bhuineamh crothaíoch dígris agus grán atá ag an irideach i mada le go leor réimsí iireachta, agus ón meón agus fatis agus stingháilte chun athrú dearafach a bhaint amach in ar socaí. Chun an rudaí is gá éhrú, chun pobl cóionan, rán fáirteach de gach bheadach a bhaint amach. Tá sé seo feic agam anúise ag lachan páirt an radam gaisce, na mílte duine agaí ag lachpáirt na léirethe iráide faoi stúr daoine óga, agus anamhse ar fad atá ag cur go dearafach le uair bobail mar saránach óga, gníomhacha, idir nasca, mallim sibh go léir. Iar maribh an óilmhíonn seo Déardaoin agus don dána cuineáil, agus sibh tút faoi eachtarí an tíl. Glach o'r port chun dána crón in winter na bachan idir an irid sin ga gine agus ar an fáirteocht omláin. Gan nairilíomh, buin teanamh an saora, bí ag léad ag sprí caiigi am, te bhfuil mu agus buin salt as an amló siúd atá timpeall oribh. Ach fannach í sábháilte agus lenigí ag cuineáil daoine éile sábháilte. Teach ag déire leis an nearcéim seo, agus as an tréimhse daracha seo teach ag tréimhse níos giliadún ar fad. Bí cinse de. Míle buicas as ó níirtaí, or aine is or nidéalachas, is berbánach don tácaí.